like a Hellcat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, kali ini kita akan unboxing kura-kura. Mau tahu kan kura-kura apa? Kita buka ya sama-sama. Ini packingannya dari kardus, kita lihat ya. Si segel kita buka. Lihat guys, kura-kura apa ini guys? Galak ya kura-kura. Nah ya itu, ini adalah kura-kura CST, Common Snapping Turtle. Ini kita udah siapkan airnya ya, ada airnya, sudah ada airnya. Kita buka. Ngeri kali ya. Nih, kita lihat ya. Kita tunggu. Susah ya. Ntar dulu. Bisa guys, kita menggunakan nah, ini kita lihat sudah ada. Ini dari packingnya dari aku, bekas botol air mineralnya yang gelasan. Sini ada bekas kayaknya kain basah. Udah gitu aja packingannya, aman sih lumayan. Kita lihat keraknya. Tahu nih kalau udah gede ntar jadi apa nih? Jadi monster. Oke, cukup sekian dari saya. Terima kasih.